Tout a commencé sur un quai portuaire. Je croyais avoir aperçu des fantômes de marins militaires d'un temps déjà bien révolu, lorsque je fis la rencontre d'une femme officier dans le corps des Marines en escale à Saint-Malo. Elle était de Détroit, sa vocation maritime lui venait de ses ancêtres, et, devinez d'où ils étaient originaires, je vous le donne dans le mille, de Saint-Malo. Je sortis 2 ou 3 fois en vadrouille avec elle. Au cours d'une de nos soirées en tête-à-tête et sans chandelle, elle me fit part de son intérêt pour la bande, The Stripe en anglais, à ne pas confondre avec The Strip, la bande dessinée, me fit-elle remarquer. Un jour, son navire prit le large, me laissant sur le quai son empreinte bien ancrée dans ma mémoire. Au passage, elle m'avait refilé son virus symbolique, la bande, ou la rayure. Je l'avais rayée de la carte des amours, mais en conservé sa passion. À tout jamais je serai imprégné de la symbolique Océane. C'est vrai, j'avais oublié de vous le dire. Elle s'appelait Ocean, Océane en français. Ça ne s'invente pas. Désormais, je partis à la recherche de la rayure inscrite dans les tréfonds marins de l'inconscient collectif. Elle était présente sur des drapeaux, des oriflammes et autres tissus flottants symbolisant des pays. Je la croisais au détour d'un carrefour sur des panneaux routiers. Telle une saignée dans la terre, ou dessinant la pelouse d'un terrain de golf. Au pied d'un phare, je réalisais que la rayure prenait naissance de la rencontre du ciel et de la mer. C'était l'azur. Cette ligne dessinait la rayure océane. Elle imprégnait nos vêtements soit par le contraste des couleurs ou la texture des fibres de tissu. Elle en ordonnait leur forme, leur utilité, selon les saisons et la météo. La rayure s'affiliait aux vagues successives, arrivant de bande en bande, surlignée par l'écume, signe évident de tempête. Secouée par les éléments en furie, elle apparaît sous la forme d'écorchures sur le corps. Elle peut également se faire arabesque sur le pelage de certains animaux. Elle crée le camouflage ou l'illusion dans la nature. En Afrique, elle devient zébrure. En Bretagne, elle rehausse la robe du zébreton, un animal mythique. Sous l'eau et dans les abysses, elle envahit toute la faune et la flore, perfectionnant l'art du camouflage suprême. Et si nous remontons à la surface pour aborder la plage,
On s'aperçoit que les humains portent des habits rayés pour se distinguer et être vus. En effet, leur regard est attiré par le contraste des couleurs alignées en bandes. C'est ainsi d'ailleurs qu'un jour, j'ai croisé le chemin d'une jeune femme qui venait de glisser sur un rocher moussu et était tombée dans l'eau. Elle séchait sa robe à rayures bleues au gré du vent d'ouest. Je ne saurais dire si c'est sa chevelure ondoyante ou ses sous-vêtements rayés qui m'ont subjugué. Mais depuis, je partage ma passion des vêtements rayés avec elle et en toutes circonstances. En extrapolant la rayure, on peut aisément suivre le tracé des routes maritimes, longer le littoral de la Griffure, puis passer le cap de la Brisure et enfin contourner la presqu'île de la Fêlure. Ainsi nous abordons son versant caché. C'est l'histoire complexe du maquereau, mise en boîte ou sous cellophane, en rillettes ou en pâté pour les profanes, à l'huile ou aux petits oignons. Célèbre par sa livrée bigarrée et pour sa chair, qui a donné son nom aux souteneurs pratiquant le proxénétisme. À un moment donné de l'histoire, on aurait obligé ce genre de courtier douteux à porter des vêtements dont les couleurs ressemblaient à celles du poisson concerné. Quittons ces stries infâmes et méditons sur la légende de Gargantua qui laissa tomber ses cure-dents à Gwynzégal, créant ainsi ses fameux poteaux d'ancrage. Avant d'embarquer pour Cythère et honorer sa Vénus, admirons un exemplaire fort attrayant de l'uniforme à bandes tricolores des gardes suisses du Vatican à Rome, ainsi que les couleurs ornant le carénage du vaisseau Étoile du Roi. Laissons-nous embarquer pour observer les effets de la ligne d'optique et voguer sur les sillons des vibrations de la lumière, comme ce couple qui se promène dans la réalité des bords de mer, pieds nus, traçant son chemin et marquant sa présence loin des rayures du temps qui passe. Gardons le souvenir impérissable de ces lignes de crête marine qui incisent le travail d'orfèvre de la nature sur toute chose présente, au temps sans âge, et sous l'égide des expressions océanes qui s'ouvrent sur le port des rayures anciennes. Une bouteille à la mer témoigne d'un dernier recours. L'horizon des possibles nous éloigne de la masse informe des algues mortes sur le rivage des illusions. Belle, tu souris sans ergoter tout en observant la voile du navire qui ramène ton compagnon à bon port.
Par temps de blues, écoutons l'océan. Lorsque nos sentiments s'emballent, il ne suggère aucune réponse, ni éclaircie, mais démontre la futilité des questions, parce qu'il est notre origine sans fin. Si, par hasard, vous pensiez que les dieux antiques avaient disparu, il n'en est rien. D'ailleurs, Neptune, gardien des trésors de la vie, veille jalousement sur son royaume aquatique. Il donne parfois de la voix à travers des orages, ouragans et autres phénomènes, provoqués par Éos, Éole et Astréos. Lorsque sa colère s'apaise, un calme olympien saisit les rivages. Si la journée est clémente, profitons d'une traversée en bateau pour l'île de Bréa, afin d'y enfouir nos trésors secrets, comme les corsaires et pirates jadis. Assise sur un siège de rocher, tu te caches du vent malin qui parfois mordille ta peau. Mon souffle s'emballe sur les traces de ton sourire, il s'arrête à la lisière de tes baisers, il m'évoque le parfum de cerises. Tu es mon été, ma saison bretonne. Lorsque ton regard émeraude scintille sous l'effet d'un rayon de soleil, c'est tout un océan de passion qui m'engloutit. Belle, belle étoile de mer, quand ouvriras-tu ton cœur? Belle, belle déesse océane, quand guideras-tu mes sentiments? Belle, belle gardienne de ma vie, quand emporteras-tu mon âme?